Kuv paub mab tias tus nyob hauv koj lub siab nws yog leej twg. Koj tsis tas yuav hais tias koj twb tsis nco tsis noog nws lawm, qhov tseeb tiag koj yeej tsis noog nws xwb. Tsis txhob ua tus hais tias tsis nco nws lawm. Hais ib los tias koj yeej tsis nco nws, nws yeej tsis nyob hauv koj lub siab tsis ploj. Kuv paub mab tias kuv yeej tsis phim koj, txawm tias kuv zoo tsis cuag li nws los tej zaum kuv lub siab nws ho hlub koj tiag ne. Koj tsis ntshai tsam muaj ib hnub twg es nws ho tsis hlub koj npaum li kuv lawm lauj. Kuv paub tias tus koj ntsib tau koj yeej khuv xim heev, vim yog hais tias nws thiaj li yog koj lub neej. Hais txog ntawm kuv ces tsuas yog ib tug tib neeg uas dhau kev uas koj tau hu ib vuag xwb. Ntawm nws thiaj yog tus muaj nuj nqis tshaj rau koj. Kuv tsis tu siab nrog koj zoo siab xwb, tiam sis ho nrog koj tu siab tias xyov nws puas tseem nyob tau koj lawm. Kuv paub tias nws yeej tseem khaws rawv koj li duab nyob nrog nws thaum lub sij hawm nws nyob nrog koj, vim yog hais tias nws yeej hlub koj heev. Twb vim yog tias muaj kuv lawm es nws ua tsis tau li cas, nws thiaj li niaj hnub muab koj li duab los ua movie tias tseem nco koj heev los tus kuv hlub. Tej zaum ntawm koj los yeej tsis nco nws os. Tsis txhob zais kuv hais tias tsis nco nws lawm nawb, nws txhob txaus tu siab heev li os mog.